Zidale umonakalo mandla phantse kulo lonke eli zikhukhula kwaye bathandathu abantu abaphulukene nobomi babo KwaZulu-Natal kuza kuthi ga ngoku. Asaphokoka mpombozone kweli amazwi ovelwano emva kokusweleka kweqala lemvumi yomculo womnqunqo uSuthukazi Akhosi. Want to thank you, Minister profusely, because we have consciously cajoled and under one roof inside his Kalipansi Maviekuliu. Namhlanje bekubanjwe ingqungquthela yamanqindi eMonti eMpuma Koloni kwilinge lokuvuselela nokuphucula lo mdlalo. Sinamkele kwindaba zethu Handamba Ndodwa, Handamba noPhumza Sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal uqinisekise ukubhubha kwabantu abathandathu emva kokudilikelwa zizindlu zabo ngenxa yemvula ethwaxa ngamandla kwela phondo. Abasemagunyeni bathi kucace mhlophe kuba eli phondo lilithafa lentlekele, batsho besithi isisekabani sezingxaki luguquguquko lwemozulu. Zisube imiphefumlo yabantu abathandathu izandyondyo zemvula kwiphondo laKwaZulu-Natal ukusukela izolo. Umndeni usadedekile lesimo. Uthathiwe umufi naye wahamba wayiswa emakhazeni kusazokwenziwa uphenyo nayo nakuyena. Kodwa nje sisomndeni ayikho into econcrete engathi sesihlanganisile ukuthi sizokwenzani senze kanjani. Umphathiswa weCogta umfundisi Thulasizwe Buthelezi uthi kuza kufuneka begwadle amaqhinga okujongana nemeko yoguquguquko lwemozulu. All these issues again pose, and point us to the threats posed by climate change, particularly in KwaZulu-Natal, as it is clear now that we are a disaster-prone province and we need to double our efforts to mitigate the impacts of this disaster. As government, we need now to start investing in climate change resilient infrastructure, and all our efforts going forward need to be enhanced by technology so that our people avoid those areas which would put them at risk. Kambe izikhukhula zikwadala isankxe nakumashishini ngakumbi kwindawo yaseSiphingo. I received a call this morning around 5 a.m. The securities and the drivers telling me that now, the depot is now becoming flooded. So I had to quickly rush and check. So when I got here, we managed to save what we can save, but most of the stuff, yes, in the buildings where the water managed to get in, most of the things is damaged. Kulindeleke ukuba iziphathamandla zeliphondo zifaka nemilomo ngale meko. Kusenjalo iphondo laseMntla-Ntshona lelona lithwaxwe kanobomi zezikhukhula zemvula. Uninzi lwendawo zidame amanzi kwaye urhulumente weliphondo uthi ubala umonakalo nanjengoko abantu abahlala ematyotyombeni nakwizindlu zodaka ingabona bonakalelweyo kwezandyondyo zemvula. Zilinganiselwa kuma-52 izindlu ezithe zachaphazeleka kulandela izaqhwithi ezithwaxe lo mmandla, ukanti abanye abahlali bavaleleke ezindlini zabo. Sizamile ukuvula ifolo yokuba lamanzi adlule kuyo, kodwa itrektara yam iye yawa yonakala. Ke ngoku asazi ukuba masenze ntoni, asazi noba masibalekele phi. Abahlali bathi le meko yenzeka rhoqo xa kukho izandyondyo zemvula. Ukanti lo mhlali uthi uphulukene neegyiphu zakhe nathi zezona zimnceda ukuba abeke isonka etafileni. Ukuba nje umasipala ebengeza azozibonela umonakalo owenzekileyo apha, abone ngamehlo enyama ze aze nesisombululo kuba kukho nto sinokuyenza, asiphangeli. Umbutho wesisa iGift of the Givers ufaka isandla ngezinto eziyimfuneko, kodwa khange bakwazi ukufikelela kubanye abantu ngenxa yamanzi. Yes, we will bring mattresses, blankets, hampers, some veggies, and then some cleaning materials. Probably by tomorrow the water will be down and they can go back and start rebuilding. Kusenjalo kwingingqi yasemathafeni eMpumalanga abahlali baphila obentshontsho ngenxa yomonakalo owenziwe imvula emandla
neyonakalise imizi yabo. Siyahlukubetheka kakhulu manje agcine sekangena nasendlini njengoba nibona kunje. Agcine sekangena phakathi ufuna sivale ngemathayile sivale ngakho konke njengoba sifake lithayile lapha siyahlukubetheka vele siyahlupheka. Kuye kwaba nengozi ezindleleni ngenxa yezikhukhula. One of these accidents, there were 18 American tourists who were being transported by a bus from Johannesburg. They were traveling on a R540 road between Dalstroom and Leidenberg. When the bus they were traveling in overturned on that road just around midday yesterday. And then 17 of them are still at the hospital in Belfast where they are receiving treatment. Abaqhubi ezindleleni bayabongozwa ukuba baqhube ngononophelo kwaye bamise ukwethutyana uhambo lwabo nanjengoko kungekabikho isiqabu kwezimvula. Ilizwe lomZantsi Afrika liphinde lagqejwa olungophiyo kwakhona nanjengoko imvumi yelu Suthukazi Akgosi elandulele eli eneminyaka engama-64 ubudala ngentseni yanamhlanje okuze emveni kwengulo emfutshane nalapho bequbisana nesifo somhlaza. Kwiveki ephelileyo usapho luka-Akgosi luxelele iindaba zethu ukuba lo mpondo ezihlanjwe wemvumi uchacha kuhle kwaye lucela uncedo ngokwezezimali nanjengoko esi sigulo sityabula kakhulu epokothweni. Usuthukazi Akgosi wazalelwe eCala eMpuma Koloni ukanti ebutsheni bakhe wazifaka zoyela inzipho emculweni. UAkgosi ufunde iballet kunye nejazz eKapa ngaphambi kokufudukela eRhawutini ukuya kulandela ikhondo lomculo. UAkgosi uphumelele amabhaso amaninzi waduma ngengoma zakhe ezifana no-Ingane Yabelungu, Wemntu Omnyama, Umziwasha kunye no-Amanyala ukukhankanya nje ezimbalwa. Wakhupha icwecwe lakhe lokuqala elithi Umziwasha ngo-1997 kwaye icwecwe lakhe lakutshanje iNaked lakhutshwa ngo-2018. Usebenze nombondo zihlanjiwe abafana noCaiphus Semenya, uLetta Mbulu, uHugh Masekela, uJonas Gwangwa noMiriam Makeba ukumbalula nje abambalwa. Nangona wayesaziwa kakhulu ngokuba ngomnye wamazwi aphambili eAfrika, ebekwa ngumdlali weqonga uphumeleleyo noye wadlala kwiimveliso zikamabonakude ezininzi eMzantsi Afrika. IsiNgisi is just a language. Awukho bhetere xa uthi isiNgisi. Ungabazi abazali bakho. Omunye uthola ukuthi ufundiswa ngumama wakhe ozibethela iqhiya yesiXhosa. Uyaqonda? Osemakhaya ambone ngoku azibonela bantwana azibone ngoku yena esebhetere. Ubuchule bakhe baxhonxwa nguGibson Kente kukwalapho anqonqothe khona amava kwezemidlalo yeqonga. Ukushicilela kwakhe umculo uqale kwakunye neChick to Chick. Emva koko utyelele iindawo ezininzi eMzantsi Afrika kunye nakumazwe afana neZambia, iZimbabwe, iUSA ukukhankanya nje ezimbalwa. Ekuqaleni kwalo nyaka ingxelo zithe zabhengeza ukuba ngo-Okthobha ka-2024 uAkgosi wafunyaniswa enomhlaza wesigaba sesine. Nangona kunjalo oogqirha bebesazama ukufumana uhlobo lomhlaza anawo. Siyabonga. Abahlali belali yasemampingeni eBhazia Cebukuhle Mthathe eMpuma Koloni bavale ihola wendlela R61 kwangoqhiza namhlanje benyanzeliswe Eskom ukuba aze kubalungiselela iintambo ezonakaliswa ngumoya omandla. Abahlali batyhola ngelithi kudala bequqa bebuyelela kwa-Eskom bengancedwa de bagqiba ekubeni babonakalisa umsindo ngokuvala indlela. uNtsiki Noyiya ugaxeleke kule migushuzo ze wasiqulunqela le ngxelo. Abahlali abavathinja batyhola ngelithi inyawo zinodaka betsalela u-Eskom umnxeba maxa wambi bakhwele ngeemali zabo ukuya kucela ukuba zilungiswe iintambo zombane. Bathe bakuva ulwamvila lokuhlala kwisithokothoko sobumnyama bavuka ngoonyezi namhlanje bavala indlela ngelithi bayakuyivula kuphela xa sokuqwalaselwa isikhalo sabo ngu-Eskom. Kudala kumane kusiyiwa ngabantu apha elalini. Athi u-Eskom impendulo yakhe kubantu ngabanye athi umbane uqhawulwe sithi thina bantu belali. Aphinde u-Eskom athi komnye umuntu othe waya athi usa-investigator akade aphendule nto icacileyo u-Eskom. Inyanga iphele yesibini ngoku. Abantwana bayalandelwa xa behamba
funeka balandele ngoba iintambo zombane ziphantsi. Batsho besithi ezi ntambo zibeka ubomi babo esichengeni. Iigusha zomzi zithabile ngaphaya entlanu. Izinja abantu abanazinja zitshokwe ngumbane. Oko sicela umbane xa bafika baqhobosha kwindawo awuqhawukwe kuyo. Enye ilale ngapha imizi ngapha yabinambane. Waphinde weza kwecala lingapha waphinde waqhawuka xa besiza bathi uqhawulwe sithi. Amapolisa afike ayichitha le migushuzo. Kwelinye icala isithethi sika-Eskom ephondweni sikhuphe ingxelo ethi amagosa ayahlaselwa xa isabela ikhwelo lomonakalo kwilali ezithile OR Tambo, kodwa waqinisekisa ukuba zizawuthathela ingqalelo izikhalazo zaba bahlali kwanamhlanje ngokuphelekwa ngamapolisa. Abahlali ke babethe ngenqindi phantsi ngelithi bawuchithakala kuphela xa kulayita elalini yabo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kuhola wendlela u-R61 ngaphandle kwaseMthatha. Kuseleke abantu abahlanu ngethuba lodubulwano phakathi kwamapolisa nabarhanelwa eCuwa eMpuma Koloni, kanti ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uNtsiki Noyiya nakwindawo yeqhwayelo. Ntsiki, siyakwamkela khawusichazele banzi ngokwenzekileyo. Ndiyabulela Lisa, into esivileyo kumapolisa alapha ephondo iMpuma Koloni kukubana esi siganeko senzeke malunga nentsimbi yesibini emva kwemini namhlanje ngethuba amapolisa ezama ukumisa izithuthi ekurhaneleka into kokubana zizabarhanelwa. Phofu amapolisa ahlekelwe ngonokrwawuzana into kokubana ezi zithuthi bezinezibham okanye ke i-firearms ngolwasemzini, kodwa ke kusixela banzi into kokubana ingaba ngobani aba badubulene namapolisa bathe xa bezama uyimiswa amapolisa baqala badubula and badutyulelwa ntoni, ngaba zizikrelemnqa ekudala zifunwa kweli phondo leMpuma Koloni yaye zifunelwa ntoni. Ndiqhagamshelana kunye ngqo apha ecaleni kwam kunye nonjengele umkomishinala weli phondo uNomthetheleli Mene. Mkomishinala, enkosi kakhulu ngexesha lakho, khawusichazele kwenzeke ntoni, ingaba aba barhanelwa ngabantu bekudala nibakhangela ningamapolisa? Enkosi Ntsiki, mandibulise kuwe, ndibulise babukele emakhaya. Ewe abarhanelwa aba sikabazi bangoba ngobani na amagama abo, kodwa into eyenzekileyo kuye kwavela information ethi ezi moto zimbini zinabarhanelwa abaphethe imiphu emikhulu. Amapolisa kazama ukubamisa baleka ke ngezi moto. Ekuzameni kwamapolisa ukuwamisa baye baqala abarhanelwa ngokutsho information badubule emapoliseni. Amapolisa yaphindisa ke kwaye kwezi moto ezimbini ke kwaba badubuleka osuspect abathandathu. Okwangoku sikaconfirma babathandathu abadutyulweyo esiconfirm imizimba yayo isibonile singamapolisa. Kungenzeka ke belinani lingangaphezulu ngoba sithetha nje nawe kukho amapolisa azindadi akhangelayo njengoba kukhona enye yemoto etshone phaya emlanjeni. Asakhangela kamapolisa bangabana atshone nabantu abangaphe okanye bangapha abantu abaphanga phakathi. Ingaba umkomishinala siyayazi into kokubana aba barhanelwa bebebandakanyeka kumatyala anjani? Wona kamatyala sawafumana xa sesenze uphando olunzulu. Okwangoku siyabarhanela ababarhanelwa, kodwa ke sisamile nje sajongile sawuthi sawufumana information engaphezulu okanye inkcazelo ezingaphezulu sazi ukuthi ngabo nyani aba bantu sibafunayo. Sinayo urhano esinalo lona esingakwazi ukulingqina okwangoku. Ngabantu abanjani abebenimarhanela ngoba abantu nivile uba banezibham ezimotweni then nabarhanela bangaba babafunayo nibafunayo? Banjani abantu benibakhangela? Ayebunjani baba, sibazi into esiyaziyo ngamadoda aqhubileyo. Kusikakhulu umkomishinala wamapolisa kweli phondo leMpuma Koloni uNjengele Nomthetheleli Mene esitsho into kokubana okwangoku Lisa mithandathu imizimba yabarhanelwa eqinisekisiweyo into kokubana ithe ngethuba idubulana namapolisa. Phofu kuqale wona ukudubula amapolisa aphindisa mithandathu, kodwa ke indadi sithetha nje zikumlambo okufutshane nanjengoko enye yezithuthi ezibini ebebehamba ngazo siye ngokudubula sahamba seyokweyela emlanjeni. Ngoko ke kungenzeka into kokubana babe ngaphezu kwesithandathu aba bantu. Sitsho ke into kokubana batyiwe indlebe okanye bahlekelwe ngonokrwawuzana into kokubana aba bantu ingangaba babafunayo. Okwangoku akakwazi ukuthi ngobani bebesuka phi besiya phi. Yonke loo nto izawucaca njengoko uphando luzawuya liqhubeka ukusukela ngoku. Lisa.
Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu Ntsiki Noyiya siqhagamshelana naye nengqo esegcuwa eMpuma Koloni. Umbutho ojongene nentsangu emampondweni eMpuma Koloni, Impondoland Cannabis Belt Association ubetha ngenqindi phantsi ngelithi awunawuze uvumele ezopolitiko zifake impumlo kwimicimbi echaphazela ishishini lentsangu kulo mmandla. Unongqawa walo mbutho uMnumzana Lungisani Marhwanqana ukuthethe oku emva kokufika komtyalizimali betyelele lo mmandla sithi uzawuvelisa ihemp. Abalimi bentsangu emampondweni bathi umhlaba wabo ulungele intsangu yodwa, ihemp izawutshabalalisa umhlaba. Ntsiki Noyiya uyanaba. Abalimi bentsangu emampondweni batyhola ngelithi ihemp ingawushiya umhlaba wabo ungasakwazi ukuchumisa, nabathi yigolide yabo eyayigxothi kade eziko kwamandulo phaya. Sendikwaze ndawubana ne-trade test wa-electrical through yona. Izinto ezininzi nje esayisenzele zona nasekuhlaleni itshintshe ukuhlala, yatshintsha yonke into nasebafaneni abafuthi abancane. Basusile emgaqweni yabafaka ezitsimini bayalima. So into ngesivume iliba urhulumente ahambisane nabantu abafuna ukuthatha obubutyebi sesisele nabo bokugqibela sisi ekubeni yonke into bayithatha mos. Ndenza ilicense ndathenga yonke into ebendiyidinga endlini yami ngokulima nje kube kanye qha kuphela. Ndinokhontene epokethini ngayo. Umya ke usetyenziswa njengechiza kwizifo eziliqela ezinobuzaza. Sezicrepest mninzi isifuba, fits, ne-cancer when mawutsala i-oil yayo. And ninzi products ezenziwa i-cannabis. Imbambano iqale emva kokuba umtyalizimali omhlophe etyelele enye yezilali zasemampondweni ngelithi uzokutyala ihemp kanti uzibhudile izinqi. We may take it as a grade and yes, kwi-party politicians. Kona i-agency ka-Department of Agriculture apha ephondweni eMpuma Koloni u-SRDA sine-understanding entle kakhulu kunye nabo ekuthini umcimbi we-hemp kunye ne-land strain yamampondo akumelanga ziphazamisane. Umhlaba wentsangu yasemampondweni ke uqala eMatatiyele uyoqhina ngumqanduli, ukanti umbutho wamafama entsangu ubambe intlanganiso ne-arhente yesebe lezolimo ngeenjongo zokuqinisekisa ukuba ihemp mayihambele kude emampondweni. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya emampondweni. Isebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko libambisene nombutho olawula umdlalo amanqindi kweli badibene namhlanje nabo bonke ababandakanyekayo kwingqungquthela yomdlalo amanqindi ebanjele ICC eMpuma Koloni. Eyona njongo iphambili kule ngqungquthela kukuvuselela nokuphucula umdlalo amanqindi kweli. Koske badikela noma Mzango edeskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkela bethuna eqongeni lam lemozulu meke igama lam ndikuthabile mbakhaphela inzwakazi yabathembu mvanje ndiphethe imozulu. Nansi ke mbukeli umfanele sokuqala wethi kaloku uphawula ngokumandla ke iziganeko kakhulu apha eMzantsi Afrika uphawula kubukela kakhulu noko kakhulu ukuxhapha kokunintsi kwemvula nje phantse lonke apha embindini njengapha ko-Alvani ekuseni pha bevuswa sisishumi nesithoba kanti phaa ngamashumi amabini nje abanenxa bezawulala ngomso kala dokhwe kusabanda ekuseni ngo-21 wona kabukela ngokubanzi masiphawuleni kaloku futhi amaqondo wethu phantsi naphezulu kwesivulo ngephondo lokuqala lona liphaya kaloku ephondweni laseMpuma Koloni saphawula ke mbukeli ekhaya kaloku ngokubanzi phaya ingxoxo ke ngokubanzi njengapha kokugqibeka ekuseni futhi ngawo la mashumi amabini nje abenanye kanti xa bezawuqosha usuku ngomso qabaqaba ngamafu ngo-25 degrees tabule mgamajoko ngokubanzi futhi phaya ephondweni lase-Free State ngomso lupha ko-Welcome kumbindi welaphondo ekuseni futhi zikhona intshizane ezibekwe nokubhudla komoya uqatha nge-18 kanti xa bezawusola kusuku ngomso e-Ficksburg ngo-22. Yona imozulu phaya ephondweni lasentshona Koloni ngomso senjonga ukubanzi phaya ephondweni phaya kwindawo ezikumpuma sinaphondo amazantsi George ngo-20 degrees kuyanetha phaya yonke lantsasa kanti xa beqoshelisa usuku lwabo futhi ngamashumi amabini nje abenesithathu sinyuke njalo sijonga ngokubanzi ephondweni lase-Northern Cape ngomso indawo eziphakamileyo zelaphondo Kuruman kwasekuseni futhi abikiwe amafu ngo-16 degrees Kimberley kusafana kusanetha nje yonke lantsasa nge-18 napha ko-Briska ekuseni 22 kanti imozulu phaya ephondweni lase-Northwest ngomso Moruleng lishumi nje nesibhozo kanti khona amafabiko ngokuqathe Bloemhof nge-17 sizomvula kwakhona futhi ngemva kwedinali Klerksdorp ngo-23 degrees.
zeyenje nje imozulu phaa iphondo laserhawutini ngomsa amazantsi Ferrier neGeng ekuseni futhi ngeshumi elinesihlanu xa kunyuka njalo futhi ngokubanzi phaa Springs kuyela 14 Johannesburg kusabanda ekuseni ngo-14 sibikubukele ekhaya kakhulu phantse yonke laa mini ngomso ezomvula sinyuke futhi ngokubanzi elimpopo liphondo liphakame kakhulu ke apha eMzantsi Afrika phaa kumbindi walo ePolokwane ekuseni futhi akukhona amafu ngokuqatha Thabazimbi ngeshumi elinesithoba kanti xa uzawuqosha usuku phaa eBilabila ngo-18 sethe ngokubanzi ke bukele phaa ekhaya Thechu jonge phaa ephondo laseMpumalanga Middleburg ekuseni futhi lishumi nesithandathu wonozinze phaa eMalahleni futhi ngo-14 kanti embobela futhi kwakhona xa bezawuqoshela isimini yabo balala ngo-27 Tiyayisonga bukele ndiyayivala imozulu ngephondo lokugqibela phaa KwaZulu Natal Ladysmith lishumi elisithandathu kanti ngokuhlwa futhi bengo-30 degrees sikebukele kokugqibela phaa ko-Richards Bay kwasekuseni futhi ngeshumi nesixhenxe naphaa yePietermaritzburg yabanda ebusuku mna ndithini kangaka xesha elimyoli kanti ungazifumana ezi ndaba kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.